Ndikulandeni kwina kulikonse kumene mukuonera program ya lero ya Hustle Yanga. Lero Hustle Yanga tili ku Care About None Customs kumene amatenga sapato ngati imene ndanyamula m'manjayi ikakhala yakutha bwinobwino yosaoneka bwino iwo amayikongoletsa ndikukhala mmene ikuonekeramo. Iyi ndi imene pakadali panopa akuyigwira ntchito kuyikonzakonza sapato imene ena amaona ngati yatha iwo amazijudula ndikuzikongoletsa mmene zikuonekeramo. Tufuna ticheze nawo ndikumva kuti kodi luso limene lili analizindikira bwanji, amapanga motani, zinthu zawo amaziyendetsa motani. Dzina langa ndine Sungana Siliya, takhala ndi pomwepa. Bwana takupezani kuno ku Care About None Customs. Tatifotokozereni choyamba dzina ndi ndani komanso kumudzi ndi kuti. Ziko mwambire. Dzina ndine Goodluck Bonongwe. Okay. Ti kumudzi wathu ndi ku Migowe ku Phalombe. Ku Phalombe kwatiye Kadula. Kuchoka ku Phalombe kubwera ku Lilongwe kuti mudzidza tamanga zimenezi. Tamanga zimenezi. Komano ku Phalombe ko ndi kumudzi. Okay. Komwe tabadwira ndikukulira ndi ku Blantyre. Ku Blantyre. Yeah. Oh. Tibwere ku shop yanu imene mumakonza sapato zimene mwina zatayidwa zikupita kokutha inu nkuzijudula. Choyambirira Care About None dzina limene linabwera bwanji ndipo lulumikizana bwanji ndi ntchito imene mmapanga. Ndi ntchito imene okay. Care About None it's more than just my sneakers. Okay. It's a phrase yomwe yokuti munthu like the phrase yomwe munthu atha kuziuza pa yekheri like in another words ingenzo kuti worry about none kuti sikuyeneka kukhuzika ndi zinthu zopanda tsogolo zopanda phindu zosakuthandiza iweyo munthu pa personal growth yako kapena pa career growth yako. What you have to focus on is what's ahead of you, your vision and things that align with whatever you want to do in life. Konano pamabwera no care about none. It's like a motivational phrase. Whatever you're going through, don't worry about it. Just care about none. Focus on your goals. Focus on attaining your goals, achieving success and greatness. Kunoku mumapanga chani kwenikweni? Tikuona sapato, tikuona masilipasi, zosokela, masizas imene mwanyamulira m'manjamu. Tikudziwa kuti tikuona sapato koma chenicheni chimene mmachitira kuno ndi chani? Okay, feel kunoko emphasis yathu timapanga customizing. Ngati upanga transform sneaker from just an ordinary design kuti ino ikhale exclusive design one of one. Okay. Sneaker ina zoti mwina lese ma Air Force Ones. Ma Air Force Ones kwambira maonda ubwela a white, black, makazi ona zoti wina lese atha kukhala nawo. But then ifeyo ntchito yathu no ndikupanga focus kuti tikhale ndi ma exclusive designs. Kuipanga transform an ordinary white Air Force ija kuti ino ikhale design yosiyana kwambiri in order for you to look unique komanso to have that confidence yona zoti no nsapato iyi ndinayo ndekha kulikonse komwe ndingapite paibe mangakhale ndi nsapato ngati yangayi and with that in mind zimapangisa kuti munthu ukavala muja uzikhala ndi confidence nazoti ndavaladi bwino. So munthu akhoza kukagula sapato Air Force yanyowanija ndi kukupatsani niyo kuti tandijudulireni khale exclusive yoti wina aliyense alibeso. Zimenezo zimene mmapanga. Zimenezo zo emphasis yathu ikulu ndi imeneyo. Inde malipe awe amachitika komano that's just like a value addition. Yona zoti no in the process of kupanga exclusive design pamathopezeka nsapato zina zake zoti zimakhala ma worn out sneakers. Ona zo munthu anagula nsapato ija komano chapa sichi chili bwinobwino, it still has potential to walk a mile. Komano munthu akanika kuivala ma confidence bwinobwino chifukwa mwina material yake anapanga worn out leather akananyosoka. Nde ifeyo process yathu popanga exclusive design ija timapezeka so mkati momwemonso tikuchinga mabala amene ansapato ngati material kanalo nyosoka yanchani ifeyo yathu tikamaipanga cover chani makhala so tikubisa mabala amene end result yake will make the sneaker look good as new, sioneka so ngati momwe inali mavuto aja. Luso limeneli kwambiri unayamba liti zimenezi?
zimezi zinaziyamba 2023. 2023. Okay. Chinachitika ndi chani kuti mpaka na umoganiza kuti akumana I think ito ndikoza kumaitenga sneaker ija ndikuipanga li brand bwinobwino kuti ikhale exclusively ya padera kusiyana bwino ndi ma sneakers ena. Chinachitika ndi chani? Okay, growing up nimakonda nsapato kwambiri. I used to have my peers at journals zokuti chapa sichili popo. Komano ndukanika kuyenda no popo kuvala bwinobwino ma confidence chifacha chani. Chamavuto ngati amene kuti mwina they are worn out, mwina ali ndi vuto pena pake panathimbirira pakanika kuyera material. So kwambiri panali sneaker ina komene ndipangisa zoti I should start all this. I really loved the sneaker. Inali mu condition ya ball. Komano I was finding it hard kuti I should let it go. Kuti ngoita nsapato kapena ngompasa munthu amene nsapato momwe ndimayikonde. I think there's something I can do about this sneaker. Nimpezeka ashuli pia wino wake. I had the idea though. I had the idea because I've always wanted to be a sneaker designer. Ndili youth makazi oti basi ndikujambula. Ma sneaker jandolo. Mangu jambula ma sneaker ba. Songo jambula sneaker ndikakhandi sneaker ina yake. Mwina si undowaza makala zake ati gula nsapato ina yake makhanda ngoiganza kuti nsapato ikankhapa pabwera chonchi pabwera chonchi. Kwezili kunditani yukundisangalasa. Then with that idea in mind I was like nsapato I have the idea. I think nditangoisinthaso chonchi zithauthawu but then I didn't know how to. Okay. And then I took the shoe kwa shoe repair. Okay. Kuti akatani akandijululire namuza my idea anga kuti asene nsalu ndi zinthu zinzotheka. I think kutolenga nsalu iyi pali vuto iyi pansapato wanga apa ndipo nyosoka ukuona pamponga mbika ndifuna utenge nsalu nditani undikire pamene popo shape bwinobwino ndisokere ionekeso nsapato zosiyana tibise zili tibise zimene zozo but then he did what he knew then. Komano the result wasn't what I was looking for. Kura mwakonzatu koma sichimene sizomwe ndikufuna. Sikolite somwe ndikurani mangokonza nolo even abaso makhanga iso mandonongera sabato. Siningaikonda ija. Ayionongano beyond repair no sina nkhangoika zinthu zawo. Nali nthawi yake yokuti ndi nsapato yokuti nali yonongeka. It was worn out. And I used to love the sneaker because growing up as a person who amaonda ma sneaker we no value a sneaker momwe makhalira market. There I had this other design. It was a Nike Cortez, I remember very well. Okay. Then kakonda kwambiri but then ngakhale chapa sicho inali boboere inapeza kuti ndi vuto la material inkapanga material akankapanga worn out leather kankanyosoka which was making me hard kuti nditani ndivale so I wouldn't wear it confidently bwino so kuivala basi ukakumana kandi boys ukacheza ndi sneaker yawona ngakhale ine sneaker I was feeling comfortable in it. Komanso ninkazora man sneaker iyi I think I can still utilize it. It still has potential to work another majifaja basi chikadali bwinobwino ndithu komano nkhani ndi pamwamba. Kenako I had an idea because ndinkafunanso kukhala mu sneaker designer I was practicing kukula kwako like kumafuna ramapanga zimene nkafuna nditazikhala sneaker design and maybe sometime ndizakhaza kuti I have built my own thing and have my own sneaker designs. So then ninkangopanga sketch ma sneakers basi mwina lopa ndiziphunzira kujambula ma sneaker mwina pakutuluka sneaker ina yake ndijambula I will start just basi brainstorming kunazoti okay pa sneaker iyi chomwe chikundiwaza ndiyani chomwe sakundiwaza ndiyani and what can I do ngaisakundiwaza what else can I add on kuti ichi nditani chindisangalase ndi sneaker imene iyi ninkafunisasa nditayipanga revive. But I had an idea komano I didn't know how to. Then as a panel shoe repair winner again. He was a well-known shoe repair winner, so he was good at his job. Okay. And I was like, okay, and hama munena zoda matakusoka. Let me go find him. Agandithandize. Ndikamuze zomwe ndikufuna. I went there with the material. Kuta say, ndikufuna nsalu iyi undikire undipangire koti nsabata yanga chifukwa izizi sizunditani sizundisangalasa sindikukanika kuivala nsabata yanga bwinobwino kuenjoya chifukwa cha zimezi nsabata nangoigula sinevale bwinobwino nangoichapa basi apanga zimezi ndi ndifunisa bentamayivala. So we agreed, he worked on it but then outcome yake it wasn't pleasing. Kudaba kuti sichimene timafuna atu ichi chingakhale moti mwandikonzera muti mwakonza komano it's as a person known as Ori loves sneakers and also he's like
aspiring sneaker designer. I was like, nah. Sneaker ende mwapanga zomwe munauzidwa komano kolire mwandinamiza sizinaende bwino salo musumunayimate bwino what. I had a lot of problems with that sneaker mpaka to the point onazoti sinayivaleso. I was like, you know what, sneaker yanu yokodedwa sininkayivala. So I was like, you know what, I think ningopanga ndekha zinthuzi ndisaite sokupanga munthu ningoziphunzisa ndekha how I can do it. Pa sneaker idi ndiziphunziseso sneaker yomwe nayiphathula. And you know the world that we're living in a world of information, yes, whereby information it's everywhere. Whenever you want to learn a certain skill, you can easily go on the internet, basi ChatGPT, YouTube, you research, they'll give you the information on how to. But then and hambi sort makanika kuziphusa ma skill because we don't know how to ask mafuso enele kaona zoti skill ndifuna ndiphuzira banje. So after a couple of years of researching, I bumped into a couple of ideas. Koma kwambili main emphasis kwambili I was researching on how to design sneakers, not just customizing. Then the process of learning how to design sneakers, I bumped into customization process. Okay. Customization techniques. So I was like, I think zomwe nkafuna zija Ndizi. Zona zo sneaker ilipo kale komano ungoyijubula momwe ndikufunira ineyo. I think this is the way to go. Plus so sneaker designing kuti ndilo banga craft my own sneaker from scratch. It will need a lot of resources whereby panoba we are you know palibe kuthekera pali shortage of resources, and I think this is the way forward yomwe I can take from now on kuti kwinako tizona tizilani. So basi through trial and error the sneaker ichanayiphasula kuziphunzisa we've destroyed a couple of sneakers to perfect it. Uli mu process yophunzirayo ndifuna ndidziwe umaitotenga masneaker abwinobwino ndikuwaphasulira dala kapena umayang'anayang'ana ena ake kuti I think irati yapoira iyi sindiwawidwa mtima. Ankhani zake zimakhazi mwina utona sneaker enake pakhomo paje just lying around basi sneaker basi ukayipanga examine mwina ndikhandi sneaker enake kona zoti ndaivala for the longest. I'm tired of it. I'll be like, okay, you know what, let me practice on this one. Mwina ngazita theke so ndikhanda isinthano so ndaibasa moyo wina kuti ndithaso kufila ngati yina sabato yina. So in the process of doing that, I bumped into my ideas and gaps. The customization is also zina. So I was like, you know what? I think I can actually do something better with this problem now. It's not just a matter of repairing a worn-out sneaker, but also I can be able to add value on that sneaker by making it exclusive, which is something more variable. To have your own sneaker in a culture of my sneakerheads, in the culture of my sneakers, like streetwear culture. Having something unique, Jonas, you know, it's exclusive just quite well. It's something of something to be proud of. Something to be proud of. It gives you that confidence as a man. No one can really look down on me. If you're looking down on me, you know for sure you can't really walk in my shoes because so I realized I think I can actually do something great with this skill. And it took me time to perfect the skill. Basi naphunziraso ndipezaso mwina munthu ena kamapanga zomwezi. I'll go learn a few things, I'll come back, I'll add it on what I already know. Kena kono while I was working on my sneakers, kena kono I started noticing now interest from antu ena kuti I say Sabato yako unaigula. Sabato yako unaitenga kuti. It's the same sneaker that we know can device can there for skomano. It looks different. Iwoneka zosiyana wambili and we like it. So I was like, nimabanga ndeka. Kena wana neso ndibangile. Then I realized, you know what? I can actually monetize on this skill. Ndalama zimene useweleza. Ndalama. I can actually monetize on it. Koma poyamba sumapanga zimene zizi kuti ukhale ndi ndalama kuti uzimanga ngati business yayi kwambiri. It was just out of passion. Unazoke nimakonda masneaker and it's like a vision number kubanga nature from a tender age. Unazoke nikafunisa ntaza sneaker designer cause nimakonda masneaker ambe sneaker ikatuluka nimafuna ndipange study bwinobwino kuti design wake makanisa jani. The inspiration yake nali utani kuti you should come up with this design. So zimezono zinandionesa nzoti you know what? I think it's a great way to start
the vision now of building your own thing and having your own sneaker designs. I think we can start from here. From there, I will be able to create my own platform and Kumagula. So that's where this whole skill and business come into play. I think we can start from sneaker customization, then going forward. So the sneaker customization came in as a brand of passion, entrepreneur, also problem solving. So I actually knew if I was facing this problem, that means someone nice wabanga face problem with it yomweyo ndito then ngati ndabwera ndi solution nazo okay problem I was facing, I came about it munjira iyi kumaso ndi njira bwino nazo it won't just be the same shoe. Now it will have a feeling nazo it's a different different shoe kumaso a sneaker that tells your story which is chinthu ya mtengo pa mwambaso wambiri. Wow. Makolo ankati jani tsopano kuti mwana wathu uyu akuyamba atuza nsapato. Timadziwa kuti anthu osoka sapato mwina ena amayang'anira moyang'anira pansi kuti chabwino chingachuluke ndithu munkhani ya kugwiritsa ntchito sapato mwina kugulitsa bola. Koma we talking about kuipanga customizing, kuijudula ankati jani anthu okuzungulira. Mazo anthu salephera zoyankhula. Kona so pamabwera mawake about naniyo chifukwa if you ngani jaro tsopano kumimvetsetsa kuti care about nani dzina limene linabwera bwanji. Nkona pamabwera mawake about nani, that phrase it's beyond the sneaker design. It's it's more like a mental, how can I say it? How can I put it? It's like a drive, a mental drive mujomo yokujita chifukwa either way, whatever you going to do in life, people will have something to say. So let them say either way. What you can do about it? You chase your dream, you won't chase your dream, they will still have something to say. So just care about it and just do what you know it's best for you. So in the process, we have had people amakala, they're looking down on the skill. Say, unabida ku school, you have a degree. Now, unakapanga jani za ku school? Napanga economics. Economist ndamene akujudula no sapato. Nakapanga za economics. Sana kunena rawa wande ndinangomvetsa rufizi. Akaona ngati anabes. Komano I think my mom the way she trusts me. Na sana ndakaikangata nakhala ndi thought imene kuti anabes fees. Komano at some point I would understand them. Kunazo they were worrying. Kunazo kuti I say you went to school, now you have a degree, now you're focusing on this. Amaona ngati mwina ntchito siri kulembera, but then truth be told ntchito timalembera ndipo timkalembera. Komano you know how our economy is panopa, unemployment rates just keep on getting high every year. Kutuka ma graduate ambirimbiri and anthu osaka ntchito sondali yani ambirimbiri. No one can be like ngona zokungolembera kamozi ntchito ndi mwayi, just a matter of mwayi. Ndeti nkakhatu kulembera ndithu nde sizinka background sizimatheka and singama ngokhala pa khomo la makolo mankhala kupempha mabando amakolo tigeleni kandala wone kuti makonda kali ma sneaker so ngama ngopempha kuti tigeleni ya sneaker ya sneaker kana kake tikanga ni town muka sneaker na kake kathati guleko you get. So I was like singama ngokhala plus I already have ka clientele ka demand I'm creating a demand pala anthu enaka kubwera singama nkhaba sumango akanilaza kuti I'm focusing on kulembera sizurane sizukweka. I need to upkeep to keep going as a person. Ndi mpaino number kumana the process anthu ba makhala kuyankhula. Azibale itanisidwapo ma family meeting. Muvanga jani ndi moyo wanu. Zimene zikubidisani kuti mazizwa, but then they weren't understanding the vision. They have their best interest. Komano they didn't understand the vision. Tibwere ku nkhani yeniyeni ya kusoka zimenezi. Uli ni mbiri yoti poyamba umasoka kaya masilipasi ako akang'ambika kutele kulongosola sapato yako kapena mmene wafoto kuti unangofika straight basi mwizi? Nangofika straight. Ndali ndisanayambepo kusoka. Even history ya momwe ndinayambire sapato zathu zoyambirira upanga ma makeover siti nkasokaso tinkangomata
o ngati kubweretsa salu kungomatamata kungoyika matamata opanda kuika stitch. Until some person by internet, I posted it on X, and some guy anapanga comment. It was a good comment. Chifando mwena inadvanga zoti, you know, tuone kupelewera kwathu. It was a constructive point. Anazena zoti, you know what, bro, I like your work. They're unique. Your designs are unique. Komano, it's missing a certain touch. I don't know. Gamina tinazo azodi Sabato makandi stage. Komano, it's missing a certain touch. It's just making it down. It's not looking alive. Something like that. So I read the comment. I was like, what is this person trying to mean? So nazakala utenga product yanga kuiunikira bwino nazo okay, here's a point. Siningama komaso for sustainable, for durability. This is not guaranteed. Kuzongo matters. Tapeza zumatuka ja. Tukufunika Nsabato isogede basi. Nsabato ndi chinchona zo chima kumana ndizi khoma. Uyenda uponda mwala utani, tukufunika zoti chilimbe di kind structure foundation yolimba ndito. So I was like, pakufunika diditani ndiphuzire kusoka. I remember naphuzira so Nsabato ya client. So me nangozuka basi nakapeza so I think it wasn't the same shoe repair. Nakampeza no shoe repair wina again limbi. Kuda sasa ine ndofuna mungu niphusa stitch. I just want to see momwe stitch imalowera ndokutulukira ndokuyimanga. Basi ifani mangona ndinkangona anthu tikamасokesa Nsabato angotera but then I didn't know zoluka lwesa chinsongole nkati moluso mautani umautulusa motani umanga umatani. Information imene itemene nalibe naita kupita sukumene lokamuza, and I paid attention. Anandoonesa kusoka sana. It didn't even take me like 5 minutes. Nangomuonesa nangosoka mina ka distance kakang'ono basi ndikuiroka stitch. I was like, you know what, thank you kwina kondikaona ndikatani. Okay. So Sabato ikabwera tiyelekeze ndabweretsa Sabato yanga ndikufuna mundikire camouflage. Mumatha kupanga zimenezo? Ngati material camouflage yotili nawo. Yes, chimachitika ndi chani kuti mpaka na Sabato ndikuona iyi tatifotokozereni apapande kuti chimachitika ndi chani kuti Sabato ikhale mpaka na chimene mukufuna. Mayona Sabato inali ya white. It's an all white Air Force. Mumuthasoona zinthu zake ndizizizi. Zinthu zake ndizimene zizi ndithu. Ndi ikabwera Nsabato ija kwa ifeyo chinthu chambirira timafuna ma orders achitidwe online. Munthu atitumizireke zithuzi tipange ma inspection Sabato kuti ili mu condition nazoti ifeyo ndi process yathu zitheka. Tikampanga approve zoti munthu Nsabato yake ndiyotheka timamvana napeka deposit to secure order yake. Akapanga secure order kenako timapangana our designers ampanga consult munthu uja kuti amvane bwinobwino what the clients would like kudafuna zotani. Timaonesa materials athu amene tili nawo in stock asankha pamene paja kuti ine material awanda amene andisangalasa. Then our designers will sketch. Timamba ndi sketch. Our designers will sketch momwe Nsabato ni materials amene client wasankhawo momwe tingapangire incorporate pachani pa Nsabato kuti unasankha brown ndi black pa Nsabato momwe ili kuti zoneke. But I think it yapanga incorporate motere. Brown abwera apa, black abwera apa, kena kuti onjezerapo so zina motere from pa sketch. Then client ujakapanga approve sketch ijano we have a pattern maker yemwe amabwerano kutenga pattern ya Nsabato. Katino mashape a Nsabato ono. Kuti Nsabato isilo itake ndotere ndo pali shape yakuti pali shape ngati ngati momwe makhala gamoto muja panels chise panel chiseko ichi chiseko ichi denga chani momwe so Nsabato imakhala ma panels. Apa timapacha pa 2 box. This is a mudguard, this is a quarter, this is a lateral, this is a heel. Timati ice, I think it's an eyelid. It has my parts. Then pattern maker nchira yake ndio atenge ma pattern Nsabato kuti shape ya Nsabato hiyo ndio yote aikira matepe akuitenga pattern yake. Akatenga pattern, then our customer yeso amadulira so zigamba zomwe zinabwera zomwe zasankhidwa zija adula pamene popo kutenga ma pattern ajadula mapisi pamene pajoneka kukhala Nsabato. Our customizer came in pangano wrap azipangano code Nsabato. Ndizi zinthu zomwe zadulidwa mapesi adulidwa aja aivikira Nsabato ndi momwe eno apa paikuonekeredwano. Apa pano ndizoti no
tangoivekirano kumene no material ano komano inali ya white mwati sabato imene inali ya white. Inali ya white. Zinthu zake zomwe zavekeredwa ndi zimene zili the brown, the black, yetu. Nde from this stage mpaka pamabwera no stitching and construction. Sina nkhani makhala ipanga deconstructing sabato. Tikamayika zinthu zoti mayipanga deconstruct timayiphathula chani mutha kuiona ndithu zokuti inaphathulidwa. Nde tikamaliza stage pamabwera no osokano. Osokano azisoka nsabato jando umayibwezeresa shape yake umayipanga construct. Tikuona muli machine munosokera ndetu mayirotenga ngati ikende mamenya kusoka. Machine osoka kuti mapangira masandos. Komano machine amene ali ngati ma specialized machine antchito yathuye pakadali pano patilibe kayi. Ndi mmayuza manual. Timayuza no manual timasoka no pamanja ndi chinsongole. Chifukwa muli zinsongole muno muli zinsongole ndezilipo. Olokuyambana nanu ndi anthu azisongole muno. Zinsongole ndezilipo kwambiri boss. Tunde ma sketch amene manena janda amene wamaona. Zimachitika zimenezi. Uroko sketch janda imeneyi, uroko nsabato iyi sketch yake ndiri. Sabato iyi sketch yake ndiri. Ndimeneyi uroko tinantumizira client anasankha brown ndi black ndika touch of green. Ndika green touch kenaka upakhale suka green touch. Datati atasankha material amene brown, black, green then tinampangira construct kati tinampangira no sketch imeneyi. Kuti bwana sabato no sketch yake ndiri. Vision omwe tinayo this is the best way we can incorporate material amene nasankha kuti ioneke so zabwino zolowana bwino makala zalowane bwino. Ndati nantumizira ndithu tinatumizapo angapo. I think inaso inali muona ndosiyana kwina ku brown anapanga dominate than amene iyi black ndamene wapanga dominate ndeno anasankha imene ino ndeye atasankhano apa pano mpameno tukuitani tukuitidwa ikadzati yamalizika sabato imeneyi idzaoneka chonchi. Idzaoneka choncho ndithu. Zisalu ngati izizi zovekera mmazitenga kuti timapanga upcycle from ma other finished products ngati zovala ma dress ma bag ma leather bags timapita ndithu town mwathumu kumakapanga source mabelo ma showroom momwe kuona zoti pali chinthu ndithu ngati pali fabric kapena leather material ya unique inakoti yukoneka quality yabo komanso ilindika design kenaka unique onazo kuika pansabato itha kuoneka zapamwamba kwambiri timaitenga timagula ndi chifukwa timaziwa zota pamene papa tipangaso value addition tonjezera value yake kama maziwa mabelo mujamapezeka mabagi nakona zomwe ndabwino pena paka anangokhulika pena pake pena anangong'ambika pena pako magwira kusonka bwino koma material yake sonde abwino timatenga mabagi amacha nankha munthu usanganyamule bagi menja basi tikhaso tukipangaso add value kuphathula tutengaso nsapato sopoyira tuziphatikiza basi kupanga chinthu chimodzi cha unique. Imene ili ndi chinthu ndi pa designing pakopo mmene unkajambula unkakhala kujambula zinthu zimenezi. Muli ndi mitundu ya ma sneakers imene matati magwira ntchito mwina ndi awaokha awayi kapena zimayenda bwanji? Tili ndi category ya ma sneakers amene timagwire. Then munthu akabwesa mwina sneaker yona zoti no sili mu category timangoyiona nzoroke silhouette yake ngati shape ya nsapato ikufanana ndi shape ili yakati in our category. Komano kwambiri we work on ma Vans, any kind of Vans, ma Converse, ma Adidas Superstar, Samba, Gazelle. We work on my Nike Air Forces, we work on my Nike Jordans, my SB Dunks, ni ma Timberland. Mwina so ni ma Louis Vuitton sneakers. Nde mukati mwapeza ma sneakers tiyelekeze mwangona sneaker pena pake yoti yakutha sinde kuti makati mwaitenga imene mujudule kapena mmangodikirira kuti mupatsidwe kapena matopita soka saka ma sneakers amene alopoera inake kwina kuli koseko ndikubweretsa kuti majudule. Timapanga so zimenezo so we work on both models. We work on model ya commission yonazo munthu atibweresera sneaker yake we just work on it azibita or avoid timakhaso ndi sneaker ya too special nazo okay this is our limited drop amene amakhala limited drop onazo kuti atingokhala nayo tingopanga design imene tigulise basi yapita utoko nsapato yomwe mwanyamula it's one of them.
nsapato ena zoti ndi athu nomwe it was on the market komano a client wangoigulaso chapo mpano nde we about to deliver it to him tintomezi. Alamu athu amakuvomereza kuti muzipanga zimenezi kuti zimakhala bwanji? Anavomereza. Anangovomereza inetu alamu ine amunanga ndachonchi basi amagwira ntchito ndi sapato zokutha za nyowani choncho. Basi ndi entrepreneur. Tipumire pamora pakena kuti tuti kaleso tikupitirira kucheza kwathu. Kupitirira kucheza kuno ku Care About None Customs kumene ndithu amakonza sapato bwinobwino kuzijudula sapato zikakhala zipita kumapeto kapena iye mungofuna kuti sapato yanga indufuna izooneka chonchi zimenezo ndi zimene amapanga kuno. Ndetu kupitirira kumva kuti kodi amapanga bwanji luso limene lili ukadaulo umenewu amachita nawo motani. Ndifuna ndidziwenso kuti kodi sapato mukamati mukuchaja mtengo mambira kuiona kuti kodi yatha motani ititengera zinthu zochuluka bwanji kapena ndi anyowani motani chifukwa mbali iliyonse kuoneka ngati ikhoza kupereka chidwi yokutha kapena yanyowani kwambiri mumakwitsa ntchito chani? Valuation ya mtengo tili ndi standard price Okay. yonazo kuti nsapato yonazo tingofunika standard makeover basi no any further details munthu angosankha material timpangire sketch timpangire wrap up sapato off they go. Imeneyo pa momwe ndinanenera muja kuti tili ma categories mavanzi ma Converse tinawika ngati category imodzi yomwe timapanga ma 45,000. Akakhala ma Air Force timapanga ma 50 ndi nsapato iliyonse yomwe ili ndi silhouette shape ngati Air Force timapanga 50,000. Akakhala no ma Jordans ni ma SB Dunks timapanga ma 55. Ndekuti mumakamugwira ndi mayo ndi sapato zimene tamavadi mayo ndekuti ndi za dola zinthu zanu. Not necessarily kuti ni mayo komano mayo ndamene amakonda kukonda zovalazi. I get Okay. Zinthu zanga zimenezo. Tizikwira timene makhambo kuitisa ntchito tina ndititito mwakamba za masoka kuno stitching imene munena ija zina ndi zina zimene somakuitisa ntchito tichani ndi chani? Timayuza ma bostic Okay. ma tape omwewa basi for pattern making ndi ma fabrics ma leather basi ma twine omwewa osokera ndi zisongole mwina ni ma scissors basi podula. That's all. Nothing expensive, nothing fancy, nothing sophisticated. Uli ndi nsapato zina zimene apa wazijambula ndi chani chimenechi? This is Jordan 4. Okay. Jordan 4 imene inaliso custom order ya munthu yokuti it's still in process so ababe still in progress. Nsapato yake ndi sapato yake ndi imene sidinaimalize ndithu yangosala so zoti tisokerere. Inali ya black. So iyi imene waijambula payi ndi imene iyi ndithu momwe kubwerera ndithu. Kaga mafuna peace color. Mafuna zaujilasi red gold ndi green. Okay. Ndezo mwezi mafunika. The sketch inantumizira sketch anaipanga proof zoti he likes momwe makala zwaloweranamu. Ndi ababani pano kuipanga kwango sabasti soke tipange so construct buno tibwezerese tikilekile tizinthu take basi tipange deliver. Zachi zimayi mmajudula so kapena basi ndi masinika opota amatha kuvala anthu onse. Azimayo so timapanga ma heels. Ma heels. Timapanga so magogo. Timagogoda timene. Timagogoda so timapanga. Kwa azimayi kunkhani amagogoda yonse kulivuto nazo kuti no azimayi kahiu kacha kakusika study kacha amantopeza mwina kama choka ukamatha kunyenyeka kwambiri kuti hi munthu akanika kuima nayo balance bwino nsapato ichi temene tijatiso timatha kupanga replace timatha kukachosa kukayikira kena kanyoni bwino kuti hilu balance zirani ikhale bwino ka hill study kacha komanso ngati mwina yakakhazoni mahiyo nazoti ndopanga ndakavaje
khazoti mahiwo ngatawawa kuti ndakava bwinobwino kukwete timathaso kwatani mathaso kwachidwa kwachidula basi kwapanga kava so ndi nsalu bwinobwino wasinthaso maonekedwe panga zoti ioneke bwinobwino za nyuwani ndithu isi mati leather ake kuoneka kuti onyosoka timayikira ndithu nsalu kuipanga zoti ionekeso zapamwamba kastadi kamene timanenako ndi akakaka kamatha kupeza sina nkhanduko endenda kamatha kupeza kakaphalika kwambiri kapena kakasweka ndeti matha kukachosameka kaka ndikuyikirako kena ntchito yanu ili ndi season kapena imeneyi ndi masiku onse basi nthawi yonse mwe munthu afuna zoti ngwirileyo zimatheka nditi okay ntchito iliyonse makhanditi zochitachita kuzibaya kumene kunazibaya kuti ambireni kapena it's part of the process sungayiphele ndithu kuzibaya olotraina galu amaza kuluma nanga ungasoke utaledzera ntchito imene upezeka nokuti zidabalo chipatalato kuti zakhala bwanji azisoka atu amasoka sabata aziwesa chinsongole ndi chinsongole nchopsa chikalowa kutuluka ndeni chovuta sinankhanga tikahuku machosani nyama ndo mafunika ndithu tikamasoka muja chala mkati muti tizonesesa zoti tisazibaye position ya chala ndithu timapozisana so bwinobwino pala chinyamata amene amaziyang'anira pansi kapena kuona kuti ine ndophunzira bwina ndi degree sindingagwire ntchito ngati imene iwe ndi degree umapanga luso limene umapanga nkumadzidalira uthenga wako kwa achinyamata ngati amene ndotani uthenga wanga ndokuti indeed nawuzidwa kuti school is the key to success but then panasoyila ka emphasis ka education not just school itself but then the education is the key to success you can go to school koma kuphunzira ndithu ma skills or even upeza mwayi olembedwa ntchito komano ndi zinthu zina mwina unangophunzira za school you don't have education ka finance education ka education ya personal development unalibe zimathabe kukuvutabe background pamene education that's the key now so kwa munthu anazo tangoona ngauti school yokhaitha kumupitisa pasogola amene akuzinamiza moyo ndithu school imafunika komanso mafunika background iso ziphunzise ziwiri zitatu ntchito zamanja ndithu you need to at least acquire ma skills nada ntchito zamanja komanso mental so make sure so that mental health yako so ili bo waziphunzisa ziwiri zitatu you have at least build discipline so yeah ilipo sneaker imene wewe unakonzako ndikuzigomera kaya munthu wina wake udziwikaso kuzala asita ndijululire wabweza mwina anyowani cheta ndijululire chonche ilipo nthawi ngati imene zimene zinakuchitikirako oneka sneaker ya mandenda awomba ya munthu uso wina ako todziwika bwinobwino alipo alipo masneaker ambiri sneaker ngenzo alipo alipo pamatipezera zomwina panopa ndapanga design sneaker nake me and my team tose ndikuyamikira ore guys linakungepo sneaker ngati meneyi kenako tizazidabwaso pakubweraso sneaker inaso tikuzuzaso chiti chimozimozi wauti to the point ona zoti fe panopa zinangoti kwananozo mangoziyamikira tokha timangoti I think ndi momwe tilili panopa tikupanga zinthu zabwino kwambiri nanga ilipo nthawi iso imene munthu anakupatsako telekeze sneaker nkukuza koma ino ndi simunandikongoletsere tumagayi zimachitikaso apopo ndi sitinakhalepo ndi kapena uthawa kuti okay truth being told sinakhalepo ndi sinaumanepo ndi scenario imene yonazo munthu abaya zoti ende chabwino pamapezeka it's protection system wait sipamalephera tima defects natani anthu amatha kubwerabe kuti ase apapa mwina pauchitika mauti and it's good kuti tizipanga receive feedback ngati mewe chifukwa it helps us to improve our process kuti wakuti anaba ndi vuto lilona mkulu mwina zinapanga sawo komano when it comes to design outlook ya sabato creativity and sabato I can definitely stand on it kuti asitina palepo chifukwa chokuti nkona consultation imafunika pachiyambi kuti tisakalanye tisapange sneaker ina zoti inyosi kusangalasana nkona pachiyambi paja mukapanga confirm order yanu timakhala tikukokana kuti tiziwisise chomwe numulutani mukufuna material muchite kusankha nokha tikapanga design tipange ma sketch angapo tikupase nokha muchite kuvomereza zota I think sketch momwe kuoneka zinthu dizooneka bo tikapanga zimene timakhala guarantee ona zota baba basi tirani
sitikalanya chomwe tapange ichi ndi chomwe iyeyo akutani chamusangalasa. Luso lakoli ndi losangalatsa kwambiri. Ma challenges kapena ma opportunities iso amene umaona mu business yako ndotani? In every business ma challenges alephera nanji ndi economy yathu momwe ili ma challenge ndendo satani ndochuluka. But then as Napoleon Hill once said, every adversity carries with it an equal or greater benefit. That means kuna zoti muma problems ma challenges amene timapeza ifeyo ali ndikuthekeraso otionesa sijalina njira ina upeza solution. So ma challenges alipo. Challenge yambirira yomweno imati sowesa di imati dwalisa mutu kwambiri the limited access to specialized machineries. Yes, imeneyo timaona zoti ndi vuto lalikulu kwambiri sinankha imachepesa chifukwa cha kusowa kwa machiniwe imapeza kuti workflow yathu be like it's not efficient enough. Ka progress ibe kama khanga tibe kali slow sabato ikabwera it takes longer kuti tipange deliver komanso challenge inaso yaikulu ndi ma reliable suppliers ama fabrics athu materials athu. We don't really have ma reliable suppliers. Namwe tanenela mzoti material athu timaita wapanga source makaunjika mabagi majani. Let's say muna client tunakona zoti ali ndi specific design ulamwene nende kufuna blue uyu ndio amakhala kuti ati pasanchiro tikangane chani Blue amene. tikangane blue amene ndio we don't have a reliable supply unazoti ngaite kukhala guarantee unazoti kwakuti blue tikamupeza ndio timankhanga ngati jana zoti ya try and error kuti okay let's go and fetch for the fabrics. If we find it basi ndio tachita mwayi komano tipite tikatani tikafukule ndithu nde imakhala challenge iso yaikulu omweso imapanga slow down iso production process sinankha munthu kuti ntchito tiyambe tikuyeneka kuti tiyambe maleke material atani apezeke nde imakhala nkhani jona zoti tipita mtawuni tsiku loyamba tikayang'anayang'ana kufukula mabelo material osawapeza tipitaso ulendo wina kuti ngotchaso ma transport nanji ma transport fares momwe alili masiku ano nde imakhala zinthu zambiri zikutani zikutichinjiriza ndithu koma either way we always as I said kuti every challenge imakhaso ndi grab zomwenso zimathandiza kuti no mwina tikhaleso kwambiri we should maintain that value of exclusivity. Unazo chinthu chomwe tachipezacho makhaza kuti pa nthawi imene it's kind of layer kuti tikachipeza makhaza tachipeza pa nthawi imene sitizachipezaso. That's the only good part about it. Masomphenya care about nani customs yakuno ku Galiva ku mzinda wa Lilongwe ndi otani? Masomphenya athu as a brand is to have our own sneaker designs. Okay. Kuti tizakhale ndi signature sneaker design nazoti iyi ndi care about nani. Sipano we just customized other sneaker brands, ma Nikes, ma Vans, komano masomphenya athu ndona zoti tifike pa level nazoti tizathe kupanga produce sneaker yathu nazoti this is a Malawian made sneaker. Masomphenya athu ndameno masomphenya athu swena ndo tukula achinyamata. Okay. Care about none as a brand for what it stands for tukufuna titatukula achinyamata masomphenya amaluso chifukwa Malawi muno munde maluso alipo komano maluso ambiri amathera mageto momwemu makwalala momwemu chifukwa yoti analibe kuthekera olo munthu walimbisa mtima kuti ndizotheka kupita patali ndi chani ndi luso lomwe uli nalo nkonake about nani mabwerapo chifukwa zolepheresa zimakhala zochiti zambiri ma external kwambisa amakhala ma external factors. You as a person, as a creative person within umakhala zoti uli ndi kutheka uchinthu ija utha uchitani utha uchikwanirisa komano ma external factors amachuluka zoti amakuchinjiriza pasi. So we as a brand we aim to inspire anthu ngati amene unazoti don't consider my external factors. Those are just external factors. They are just noise. You don't really have to focus on them. Focus on what you want. Set goals and do whatever means, whatever necessary you have to do in order to get that goal, in order to attain that dream.
yomwe ukufuna you want to be the best designer in Malawi that Malawi has ever produced. Usalimbane ndi anthu akuza kuti ama designer ndi anthu hoteli ausapange zimenezo chani sizipitisa pasogolo anthu osoka amasoka zovala ndangati Malawi muno enchacha. Don't focus on that. When you focus on that, you let doubt creep in. Then when doubt creeps in, it doesn't go well. So you have to focus, be confident in your dreams, and have that courage to go get it by any means. So as a brand, Maso Mphenya Tusondo, we should spread that message out there. Kubanga encourage my youngings, my youth in Magero Mudino, stand on what you do best, do whatever you can to monetize that skill and go excel in life. Ifetu nde tanyadira kwambiri kuti taona luso lodabwitsa ndipo ndikukhulupirira tikamadzabweranso pano tidzakhala peza mastika kuti mwajudula nokha osati ngopanga customize monga mmene Maso Mphenya akuneneyo kuti mufuna mudzijudula nokha katundu wabwino. Zosangalatsa kwambiri. Takunyadira kwambiri bwana. Nafeso tanyadira kuti bwesa pa program yanu. Zikomo kwambiri. Mmene ndithu ndimene ndachezera ndi Good Luck Bonongwe kuchokera ndithu kuno ku Care About None Customs kumene amatenga sapato kuzijudula bwinobwino ndikuoneka mmene inuyo mufunira kakhoso anakuchitani chipongwe kungodya sapato pang'ono iwowa amatha kujudula imeneyo ndikuoneka yabwinobwino kaya ndiyoti ndi anyowani mungofuna idzooneka mmene mukufunira zimenezo ndithu ndi zimene amapanga. Chosangalatsa nchakuti iyeyu ndophunzira sikuti amapanga izizi fali ayi mwakuti ngosaphunzira ayi ndithu ili ndi luso and akupindula kuchokera mbuluso limene. Program yake ndithu ndi Haso Yanga kucheza ndi mahaso osangalatsa ochizichedwi komanso amene ndithu akhoza kupititsa miyoyo yathu osiyanasiyana apatsogolo. Dzina langa ndine Sungana Ndisilia mwakoma nonse.